Yoo, baadiŋo ye ɲininkaaroo ke ko, i si a fo le haasidiyaa, muŋ ne mu haasidiyaa ti? N ko haasidiyaa de, mankutoolu kono, mankutoolu bee to, mankutu jawoo doo le mu. فالحسد من الأخلاق الذميمة والأمراض المهلكة التي أمر الله تعالى الاستعاذة منها. Jikoolu bee kono, jika kuruŋo kotoo doo le mu. Jikoolu keemooyaata ɲoo ti le kuruŋyaa kono. Ate mu daajikoolu kono jika kuruŋ baa le ti miŋ ye jika jawu jamaa le wuluu. Ate mu jankaroo le ti, a buka buloo muta, a buka kuŋo muta, a buka siŋo muta, a buka konoo muta, a buka sisoo muta. Jankaroo ɲiŋ ka salati sondomoo le ma, niŋ a ye sondomoo tiɲaa. Hayira kuu wo hayira kuu niŋ a be keriŋ, a si a yelemandi a ye a ke musiiboo ti. Neema wo neema niŋ a be keriŋ, a si a yelemandi a ye a ke koleyaa ti. Diyaa wo diyaa, a si a yelemandi a ye a ke kuyaa ti. Jamaa wo jamaa niŋ a dunta jee, a si a taama fo a ye a jenseŋ. Saama ɲimmaa be kuu wo kuu to, a si a ke saama jawoo ti. Wo le ye a tinna Alkuraanoo biriŋ i ye a soli, i ye kuu ɲimmaalu bee yirika. Biriŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, kuu jawoo miŋ ye a loŋ, wo le ye kuu jawoo bee daa soroŋ, kuu jawu te laa noo la a kaŋ santo, i ye wo le ke, wo le mu, Ala ye wo le ke haasidiyaa ti. Qul a'udhu soliroo to, ate le mu soora labaŋo ti. Aaya labaŋo miŋ labanta jee, ومن شر حاسد إذا حسد. Kiilaa, n be i yaamari la miŋ na, n ko le i mantoolu, n be wolu le ma. I si n tanka ɲiniŋ haasidoo la haasidiyaa ma, niŋ a be a kono soko na ko a be a ke la. Muŋ ne mu haasidiyaa ti? Haasidiyaa mu kuraŋo le ti, a ka sondomoo le muta. A la jawuyaa ye sii ɲiŋ ma, a faŋo taa, a ye moolu bali wo la, wo te kasi ti. Ala be miŋ talaa la fanaŋ, fo moolu ye a soto fanaŋ. Ka wo soto, a ka munnu ye a taa le buusaa la, i ye a cika, i ye a dii moolu la. A la a taa sotoriŋ koolaa ko Ala kana doonii bo, niŋ Ala ye neema dii moo wo moo la, a ka muluŋ ate la feŋo ye wo le taa, ye wo dii wo la. Hani ate te a soto la, moo kana a soto. Niŋ a ye a soto fanaŋ, moo kana a soto, hani a too tuuta. Moolu ye tara masiiboo kono, ate dammaa ye tara kayiroo kono. Jawuyaa bee waramaa mu ɲiŋ ne ti. Niŋ i ye moolu bali i taa la, wo mu jawuyaa le ti. Bari wo kaaɲanta la ko i fansuŋ feŋo le mu wo ti. Bari Ala miŋ ye ite taa dii la, a ye i daa ɲaamiŋ, a ye joŋ doo fanaŋ taa dii a la. I ko i te sii noo la fo Ala ye kayiroo buusi joŋolu bee la. Nduŋ joŋolu la kayira sotoo maŋ ɲaŋ ite toora la. Niŋ a ye a tii i maŋ kayira soto, bari a maŋ ɲaŋ na i bali la kayira la. Ate kuu jawolu kono, kuu jawu kiliŋ dammaa le ye a saawaŋ, a faamaa mu wo le ti. Kuu jawu toomaa muumee bee fanaŋ kotoo mu ate le ti. Kuu jawu baa kiliŋ ne ye ate wuluu, toomaa bee ate le fanaŋ dookuwo mu wo le ti, ate le niŋ wo le si baaroo ke. Kuu jumaa le ye a wuluu kuu jawoo to? Wo le mu waroo ti. Waroo le diŋo mu haasidiyaa ti. Miŋ ye i faŋ warandi fo i ka i faŋ niiboo wandi feŋo la, i be haasidiyaa la le. Miŋ ye i faŋ warandi fo i ka moolu la neemoo koŋ, i ko niŋ too mu i dammaa le too be fo la. Niŋ palaasoo mu ite le be a soto la. Niŋ fooroo mu ite dammaa le ɲanta a fo la. Niŋ tamboo mu ite dammaa le ɲanta tambi la ɲaato. Niŋ jee mu bee ɲanta ite dammaa le je la, duŋ Ala maŋ i dammaa daa duwa, Ala maŋ ite dammaa ke soojoŋo ti. Woto i be bataa la le ko i niŋ Ala le foloo be kuyaa la miŋ mu soorilaa ti. A ye minnu fanaŋ soo, i niŋ wolu be kuyaa la, niŋ i maŋ i faŋ dahandi i te juubee la. Waroo, lammaa siiboo, a foloo, foloo, foloo ka finti miŋ na wo le mu haasidiyaa ti. Wo le ye a tinna, niŋ i ye a je n ko i ye ate le mu kuu kuruŋ bee koto keebaa ti, waroo le mu kuu kuruŋ bee faamaa ti. Kuu jewu foloo miŋ keta saŋo santo, ate le mu. Kuu jewu foloo miŋ keta bankoo to, ate le mu. فالحسد أول ذنب عصي به الله في السماء. Haasidiyaa, waroo le ye a tinna Ibuliisa ye i baŋ ka sujudi Adama ye. Bari haasidiyaa le ye a tinna a maŋ soŋ, haasidiyaa le keta a la waroo résultat ti. Waroo le mu a ko, أنا خير منه, nte le fisiyaata a ti. Haasidiyaa mu miŋ ti, إني جاعل في الأرض خليفة. Ka naa kuntii doo sotondi bankoo ɲiŋ kaŋ miŋ maŋ ke ate ti. A ye a faŋ wara Adama ti kiliŋ, Adama la kuntiyaa sotoo haasidiyaa dunta a la. Fo a ye a tinna Ala ye neema baa miŋ ke ate ye, ka ate niŋ malaayikoolu kafu batoo la, a ye tara malaayikoolu kono kuntiyaa la, hani malaayikanteŋ, a ye fo a taa la. Haasidoo, Ala ye neemoo miŋ ke a la, a ka fo a la moolu la neemoo keloo le la. A si fo moolu taa la, aniŋ Ala ye kuyaa, Ala ye neemoo miŋ dii a la, wo fanaŋ ye ke a bulu masiiboo ti. Ibuliisa ye Adama haasidiyaa le, fo a ye Adama dundi kuu to, bari Adama sondomoo maŋ tiɲaa, ate sondomoo tiɲaata. Adama bota kuu to, wo ye Ala sooki miŋ na, wo ye a faŋ seyi, ate te a faŋ seyi noo la, waroo kuntuta a niŋ a seyoo teema. Wo le na haasidoo la tuuboo maŋ feeyaa, a si a faŋ nukundi le. Moo duŋ a jawuyaata jeenoo ti, a jawuyaata faniyaa ti, a jawuyaata suuɲaaroo ti, a jawuyaata masiiba toomaa bee ti. Kuu kuruŋ kelaa wo kuu kuruŋ kelaa ka a fo noo le ko, nte ŋa ɲiŋ ke le, niŋ a ye a ke a jaatoo la le. Niŋ i ko i ye suuɲaa le, a ko haa, ŋa a suuɲaa le. Wo si bo noo jee le. I nene tulunta le, haa, tooɲaa de, Ala ɲiŋ tambu le, bari m bota jee le. I nene faniyaa fo, haa, ŋa ɲiŋ kumoo miŋ fo de, tooɲaa nte, wo ka bo jee le. Haasidoo nene maŋ soŋ ko ate mu haasidoo le ti. Niŋ i ye a fo a ye, a ko nte maŋ ke haasidi ti. A be too doo le ɲini la a faŋ na. Nte niŋ haasidiyaa. A ye too doo taa be miŋ muura la a la haasidiyaa kaŋ, haasidiyaa kana a finti. A ye a tara sondomoo kono, a ye a loŋ haasidoo la. Haasidiyaa mu dimbaa le ti. Hadamadiŋo hakkiloo diyaata ɲaa wo ɲaa, a la londoo warata ɲaa wo ɲaa, palaasoo warata ɲaa wo ɲaa, niŋ haasidiyaa dunta a la, a ka a la wo londoo nafaa dulaa jani le, fo a buka i jee noo a la wo londoo la. A hakkiloo diyaata ɲaa wo ɲaa, a la hakkiloo la jeeroo, haasidiyaa dimbaa ka biti a kaŋ ne. A maarii sisoo si kandi, niŋ a ye moolu la kayiroo moyi, walla a ye i la kayiroo je. Aduŋ duniyaa kayiroo bee te tara noo la bulu kiliŋ bulu. A keeɲaa si bo a kono. Wo le ye a tinna diyaamulaa ko m maŋ kuu jowu je miŋ tilinta i ye haasidiyaa sii, i ko a ye muŋ ne mu? A ko miŋ tilinta i ye haasidiyaa sii, miŋ mu haasidoo. A namunaŋ moo toora, a ye miŋ haasidi, a la haasidiyaa ka ate faŋo le toora. A si a je a sisoo funuta a bulu, a la niijiyo lafita kuntu la a bulu. A buka lafi le i niijii noo la. A ye la a maŋ sii noo duŋ, moo maŋ kuu ke a la. Muŋ ne mu ko kaariɲolu ye kayira le soto. Wo kayiroo duŋ itelu taa mu ka ate taa nteŋ. A daata buusi noo le i la kaatuŋ miŋ ye a dii wo nte ate ti. A si a bali siinoo la, a ye a bali domoroo la, a niyo ye kuyaata haaɲi la a dante la. Wo tuma tooroo ka foloo a faŋo le la. Ibuliisa Adama haasidiyaa ye a tiɲaa. Waroo miŋ be a bulu, kuu kende keelaa ka siyaa le. Bari a la waroo le ka a tinna a buka kuu kendoo nafaa soto. Waroo le ka a bondi moo kendoolu kono, ka a samba moo kuruŋolu kono, a ye a tara a ye moo kende baaroo le ke. Bari a sondomoo maŋ beteyaa. A si moo kende kumoo fo, a si moo kende baaroo ke. Bari sisoo be tiɲaariŋ ne. A ye wo detendi le, a ye duniyaa bee detendi ko ate dammaa le taa mu, wo le ye a tinna n koofoolaa le ka a fo a ka a faŋ warandi le. A ye a tara a maŋ wara. Ala le ye a faŋ warandi kaatu Ala warata le. Ala koolaa niŋ i ko i be i faŋ warandi le, i be i faŋ weerendendi le, i be futa la dulaa le to, a ye a tara ko i ye nte wo to ti. I be i faŋ kili la mankutu le la, i mankutu nte wo ti. I be i faŋ dambendi la kuu le la, wo maŋ ke ite nii ti. Ibuliisa tiɲaata a la Adama haasidiyaa kamma. Ala ye Adama jindi duniyaa fanaa kono. Masiiba foloo miŋ keta duniyaa kono, kuruŋyaa foloo miŋ keta duniyaa kono, haasidiyaa, waatoo miŋ na Kaabiilu ye Haabiila haasidiyaa, ko a te ate baariŋ musoo taa la a daa, a ye a tara moo wo moo niŋ a ye a tara i be wuluu la, n naa Hawa ka fula le wuluu, kee kiliŋ, musu kiliŋ. I ka a faliŋ ɲiŋ doo la baariŋ musoo, wo ye futuu ɲiŋ doo ye, ɲiŋ doo baariŋ kee ye ɲiŋ doo baariŋ musoo taa. Kaatu Adama niŋ Hawa dammaa le be ke la duŋ fo i ye buloo bula, woto fo i diŋolu ye futuu ɲoo ye. A ko ate niŋ miŋ wuluuta ɲoo la, wo le be ɲiiɲaariŋ, a te soŋ na wo ye futuu ɲiŋ doo ye. Nakaroo wulita fo a ye a baadiŋkee faa saabu la. Haasidiyaa le mu yele foloo ti miŋ bonta duniyaa kono. Hadamadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu haasidiyaa to. Woto, baadiŋolu, ɲiŋ ne na kiilaa be a la dimbaayaalu hakkili tundi la kuu miŋ si moolu kuyandi baadiŋyaa to, walla siiɲooyaa to, walla kanunteeyaa to. A doo le mu haasidiyaa ti. I lafita moo la ɲaa wo ɲaa, i lafita a la kayiroo la, ate maŋ lafi i la kayiroo la. I lafita a la taaɲaatoo la, ate maŋ lafi i la taaɲaatoo la. I lafita a la beteyaa la, a maŋ lafi i la beteyaa la. I be i ɲiŋ makiŋ na le. Ɲiŋ kamma saasaa miŋ be a la, a kanta wo kuraŋ, wo jangaroo saŋu ite la. Bari a ka miŋ ke i la, a te kuŋ na i to de. Haasidiyaa buka kuŋ sondomoo to. Wo la na kiilaa ko, لا تحاسدوا, ali kana ɲoo haasidiyaa. Muŋ ne mu haasidiyaa ti? I ye neema je moo bulu, a keta neema siifaa wo siifaa ti, fo kambeŋ kuu le mu baŋ, fo darija kuu le mu baŋ, fo ɲaatonkayaa kuu le mu baŋ, fo naafulu le mu baŋ, fo londi le mu, birikinteeyaa kuu wo kuu, i ye wo ko wo maarii ye, ko wo maŋ ɲaŋ wo soto la. Jumaa le duŋ ɲanta a soto la? Ite. I ye a soto fanaŋ, i maŋ lafi moo ye a soto, a daa be yuruwaariŋ. I duŋ dammaa taa bee taa noo la. Haasidoo mu toolee kunteeriŋo le ti. A ko, ولا تناجشوا. Niŋ doo ye fiiroo daa fo, fo a siita saŋo ma, kana ye naa ɲininkaaroo ke, jelu le mu, niŋ ate maŋ a saŋ, nte ŋa a saŋ. Ɲiŋ kamma feŋ feŋ si moolu kuyaa, kiilaa maŋ lafi a la. Haasidiyaa folota wo le la de. I lafita moo la, a maŋ lafi i la. I te a koŋ noo la, bari i be i hakkiloo tu la a to le. I be moo la kuwo kafu la ɲoo ma, a be ite la kuwo janjaŋ na. I te a la kuwo janjaŋ na, bari i be i hakkiloo tu la a to le. Hadamadiŋ maŋ lafi masiiba la. Woto niŋ i lafita i la kayiroo la, miŋ maŋ lafi ite la kayiroo la, a lafita i la masiiboo la. Hani i maŋ lafi a la masiiboo la, i ɲanta i hakkiloo tu la a to le. ولا تباغضوا, ali kana ɲoo koŋ. Wo koŋo de, wo le mu ka moo koŋ a wuluu ɲaa la. Wo le mu ka moo koŋ a la baaroo la dookuu ɲaa la doroŋ. Walla ka moo koŋ a faŋo daaɲaa la. Jaatala kondiroo, bukudu ka naa wo le la. Neema kondiroo, hasadu ka naa wo la. ولا تدابروا, ali kana ali koo dii ɲoo la kayiroo la. Ali kana ɲoo la kayiroo ke masiiboo ti. Ali kana lafi ɲoo la masiiboo la. Ali ali ɲaa tiliŋ ɲoo la, ali ye ɲoo maakoyi, ali ye ɲoo deemaa. Niŋ kiliŋ ye kayiroo soto, muŋ na a ye a soto miŋ ye, i ye a loŋ ne baŋ? Loŋ bii a ye a soto, a ye a soto ite le, ate be bataa la le, ate niŋ ite le be a taa la. Niŋ a la wo bataa waatoo ye a koŋ a ye, niŋ a siita ite la sotoo ma, a be i nafaa la le baŋ? Hani a ye i nafaa, i malutoo le be a domo la. Dulaa doo to Kiilaa ye a banke, iyyakum wal hasada. M be ali danda la a la ka ali hakili tundi. Ali kana ɲoo la kayiroo koŋ ɲoo ye. Niŋ i baadiŋo ye kayiroo soto, a kundi faŋ to, i ye a diyandi i faŋ ye, i ye a ke ko ite le ye kayiroo soto. I ye seewoo wo kayiroo la, i baadiŋo la wo kayiroo niŋ i baadiŋo faŋo bee be ke la i taa le ti niŋ i lafita wo la. Bari niŋ i faata i baadiŋo la kayiroo la, i be foo la i baadiŋo la, i be foo la a la kayiroo la. Niŋ i faata i baadiŋo la jamaa la, i be foo la i baadiŋo la jamaa la, i be foo la i baadiŋo la. Ali maa loŋ haasidiyaa yaakulul hasanati. Joo miŋ be haasidiyaa la, a niŋ junubi doolu maŋ kiliŋ. Junubi doolu niŋ i ye a ke, i ka junuboo le safee i ye. Haasidiyaa niŋ i ye a ke, i la baara kendoo miŋ be laariŋ, i la saloolu niŋ i la suŋolu, i be jikiriŋ miŋ na ko i be i joo la i la, i be i joo la i la le de. Bari i bi naa i be tii ne cika la i ye a dii moo le la, i ka miŋ jawuyaa ɲiŋ kamma a kana feŋ soto. I maŋ a la feŋ tiɲaa noo, ite la miŋ dadaata fanaŋ i ye wo dii ate la. A ko kama taakulu naarul hataba. I ko dimbaa ka loo ɲimi ɲaamiŋ. I ko esansoo ka janiroo ke ɲaamiŋ. A ka feŋ kendoo le tara, haasidiyaa, joo doo taa la, i la feŋ ɲimmaalu minnu be laariŋ, i be jikiriŋ i la ko i be i kanandi la. A ka munta wo haasidiyaa ka ke wo dimbaa le ti, a ka naa wolu le jani. Kiilaa ye a banke sallallahu alayhi wa sallam, a ko ali ali hakiloo tu de. Kuraŋ jamaa le ye moolu soto janniŋ atolu bi naa, wo kuraŋo doolu keebaayaata le, i ye wolu penku le, i faata, i ye doolu, i ye booroo le taa, i faata. A ko bari kuraŋ kiliŋ be keeriŋ de, jamanoo maŋ a faa noo de, booroo la siyaa, basoo la siyaa maŋ a faa noo de. I ko a ye wo mu jumaa le ti? A ko dabba ilaykum daa'ul umami. Mantoolu minnu tambita, kuraŋo miŋ ye feŋ baa bee faa. Wo kuraŋolu mu kuraŋ jamaa le ti, bari jamaa le faata naŋ siloo kaŋ. Bari ɲiŋ kuraŋo ka doomaŋ doomaŋ naa ali kaŋ ne de. A maŋ faa de. A ka feereto duŋ ali kaŋ ne. I ko a ye kuraŋ jumaa? A ko alhasadu. Haasidiyaa kuraŋo maŋ faa. A ka dendere, a ye maabo. Wo le ye a tinna niŋ i ko moo ye i be n haasidi, a ka nte si ite haasidiyaa, a maabota. Niŋ wonteŋ maaɲaa miŋ mu haasidiyaa maaɲaa ti, a si a maabo, fo i ye a miira saayiŋ a ye i foɲo le. A ye a tara a maŋ i foɲo de. A be a sisoo kono, a be a sondomoo kono, a be a kulloo la, a be a maabo la moolu kana a loŋ. Bari a la alihaaloo bee si a yita ko ɲiŋ maŋ ke moo kende ti, ɲiŋ maŋ lafi moo la kendeyaa la. Sallallahu alayhi wa sallam ko wo kuraŋ fulanjaŋo wal bagda'u, aniŋ ka moo koŋ kenseŋ ke, a maŋ a ke i la, a maŋ a fo i ma. I ye a la kuwo kuyandi i faŋ ye. A ko hiya, ɲiŋ kuraŋolu de, alhalika. N ko ali ye a loŋ ne, ɲiŋ tii kunturaŋolu minnu ka liiroo ke. I ye a loŋ niŋ a naata liiroo la daadiyaa miŋ be a la, a ka dinkiraa bee lii le, a ye koyi fere fo i ye a miira tii maŋ tara jee, i ko a ye ko haa. A ko i ye ko ɲiŋ fanaŋ ka wo le ke, a ka kuu kendoo bee koora le, ka a bee samba. A ye a tara a dadaariŋo le mu ka ke kendoo ti fo a banta. La aqulu tahliku sa'ra, n maŋ a fo ko haasidiyaa ka tiyo le lii ko ali la liirilaŋolu ka tiyo lii ɲaamiŋ. Bari ate ka diinoo le lii, wo le mu i ye kuu kendoolu miŋ bee ke, a ka wolu le samba. Niŋ moo wo moo le too bota haasidiyaa la, hani a ye kuu kende 100 ke, minnu maŋ a loŋ, wolu le ka kaawa a ma, bari minnu ye a la haasidiyaa loŋ, a la wo buka i ɲaabo, kaatu i ye a loŋ a ka wo ke a jaatoo le la. Niŋ kuma mu a ka a diimaa le fo, niŋ maaɲaa le mu puru moolu ye laa a la, i kana a loŋ miŋ mu, a ye maaɲaa kendoo ke, niŋ a fereta a ye a jawumaa ke. Alhasan Albisri ko, ma ra'aytu zaliman asbaha bi mazlumin min hasidin. A ko n maŋ tooɲeerilaa je miŋ na tooɲee feŋo ka yelema ko tooɲee moo miŋ ye haasidoo sii. Tooɲeerilaa lafita miŋ ke la tooɲee moo la, haasidoo ka wo le ke haasidoo faŋo la. Haasidiyaa ka wo le ke haasidoo faŋo la. I la niijiyo be koleyaa la i ma le. A ye tu sunuriŋ, aduŋ moo maŋ feŋ ke a la. Taasi kuwolu bi naa la, miŋ si a kawandi. A ye a faŋ ke kawandilaa ti, nduŋ a te kawandoo moyi noo la. A si ɲaajiyo bo, aduŋ moo maŋ kuu ke a la. Haasidoo la haasidiyaa le ka a buutee. Niŋ moolu ye kayiroo soto, a si kamfaa fo ate ye ɲaajiyo joloŋ. Jumaa le ye a buutee? A ko moolu maŋ ɲaŋ miŋ soto la. N baadiŋ, i te se katu ɲaŋ ŋa ɲiŋ ne soto. Qur'aana mu ate miŋ na maŋ siyaa, bari moo wo moo ye i wakkili, i ye Ala la kiitiyo je, i ye soŋ a ma. I maŋ ke feŋ ti, Ala le ye i ke feŋ ti, a ye minnu fanaŋ ke feŋ ti, i ye soŋ ko Ala le ye i ke feŋ ti. Moolu la feeree niŋ i la sembe te feŋ dii noo la i la, Ala maŋ miŋ dii i la. A ye miŋ dii moo wo moo la duŋ, Ala maŋ moo bali, a ye miŋ dii miŋ na wo taa, a ye miŋ dii tanoo la, i ye ɲaa bo wo kaŋ. Ɲoo nakaroo niŋ fiɲoomoo, aniŋ ɲoo koŋo, aniŋ ka i baŋ ɲoo to, aniŋ ka i koo dii ɲoo la, ɲiŋ ka masiiboo dammaa le wuluu mooyaa kono, a ka a wuluu siyo kono, a ka a wuluu baadiŋyaa kono. A ka a tinna i ka a fo i be moolu nakari la, hani i ye moolu nakari, i ye i nakari miŋ na, i te a buusi noo la i la, Ala le ye a dii i la. Nduŋ Allahu taala, niŋ wo maŋ a taa i bulu, moo te a taa noo la i bulu. N baadiŋo, bituŋ sehe katuŋ ɲe, moo wo moo ye i faŋ korosi. Niŋ a jikoo be miŋ na, i ye a kele, i ye a bo i faŋ bala. Niŋ i maŋ a fo a bo i faŋ bala, a be miŋ ke la i la, a te wo ke la moo la i ko i ka miŋ ke a la. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.